everyone. Bonjour à tous. Today, I'm going to speak in French and in English in this video. Aujourd'hui, je vais parler en français et en anglais dans cette vidéo. So everyone can understand what I am doing here. Ainsi, tout le monde pourra voir et comprendre ce que je fais ici. I told you in a previous video that I wanted to show you how I color this ground. Je vous avais promis dans une vidéo précédente de vous montrer comment je coloriais le sol. So we are going to do it today. On va le faire aujourd'hui. This is a copy here of this page in Thunderful Enchantments. Vous voyez, j'ai fait une copie de cette page dans le livre Le Thunderful Enchantment. Okay, now I'm going to grab my pencils. Ok, maintenant je vais prendre mes crayons. Pour cette vidéo, j'ai choisi les polychromos. For that video, I chose the polychromos pencils. So, here it is. I've got the black one, le noir. This one is the burnt umber. C'est le burnt umber. Brown ochre. Burnt ochre, light yellow ochre, and the last one, le dernier, ivory. I'm going to put these pencil numbers on the description box below. Je vais mettre le numéro des crayons dans la boîte de description en dessous de la vidéo. At the end of the video, I'm going to give you another option with the Prismacolor pencils. À la fin de la vidéo, je vous donnerai une autre option avec les crayons Prismacolor. And I will give you, of course, another colors, different colors to color the ground because, of course, we can color it with different colors and tones. Donc, on va colorier le sol et à la fin de la vidéo, en plus de vous donner les correspondances au niveau des Prismacolor, je vous donnerai également une nouvelle combinaison de couleurs pour qu'on puisse faire le sol d'une façon un peu différente. Allez, c'est parti! I grab my sheet of paper, my coloring page. Je prends ma feuille de coloriage. Et je commence toujours par la couleur la plus sombre. Alors, quand je dis que je commence par la couleur la plus sombre, je ne parle pas du noir, bien évidemment. I always start by the darkest color, but I am not talking about the black one, of course. The black one is, I'm going to use it at the end. Le crayon noir, je l'utilise toujours à la fin. So, here are my pencils. Voici mes crayons. I'm going to start by this one, burnt umber. Donc, je vais commencer par celui-là, le burnt umber. Avec le burnt umber, je vais colorier dans toutes les zones, où je pense qu'il y a le moins de lumière. With this colored pencil, I'm going to color in the areas which are darker. But first, here, I'm going to show you how I am going to color it. D'abord, je vais vous montrer sur cette feuille comment je vais le colorier. I want to create texture, a kind of sand ground. Je veux faire de la texture comme un genre de sol un peu sablonneux. Alors, je ne vais pas colorier en suivant comme ça quelque chose de tout lisse. I'm not going to color a very smooth surface. I want texture. So, I am going to scribble. Je veux de la texture. Donc, je vais en fait gribouiller, comme ceci, like this one. And you can see when you scribble, it's very much faster to cover the page. Vous voyez, en utilisant ce genre de petit tortillon, c'est beaucoup plus facile de couvrir une surface, une plus grande surface, très vite. You see what I mean? Of course, you can do this, you can do that, you can do whatever you want. Bigger scribbles, no bigger scribbles, just very small one like this, okay? Okay, now let's do it on my coloring page. Allez, maintenant on va le faire sur ma page de coloriage. Les zones les plus sombres sont ici.
juste en dessous du cupcake, à la base des feuilles, par exemple. The darkest colors are at the bottom of the cupcake here, on the leaves, of course, and even here, under these bulbs. Bulbs, is it the right word? Donc, on peut le faire aussi ici, en dessous des bulbes. Je vais commencer par les zones les plus sombres. I am scribbling, you know. Je fais des gribouillis, very fast, very quickly, all around the cupcake. Donc vous voyez, je fais des petits tortillons et des petits ronds un peu grossiers tout autour du cupcake et à la base des feuilles. Here, all around the cupcake and at the bottom of the leaves. It's also dark all around these crumbs. C'est sombre aussi, tout autour des petites miettes là. It's dark here. C'est sombre ici aussi. And just under this leaf, juste en dessous de cette feuille. J'appuie plus à la base et un peu moins vers l'extérieur pour pouvoir faire mon dégradé ensuite. I press hard just here and the pressure is much lighter when I go there to be able to blend my next color. Ok? Maintenant, je vais prendre... Non, plutôt celui-là. I'm taking this one. Burnt ochre. Donc, je prends le burnt ochre. I scribble on top of the previous color. Donc, je vais faire des gribouillis juste au-dessus de la couleur précédente. And I am going a little further. Et je vais un petit peu plus loin. On top of the previous layer. And I scribble a little further. Vous voyez? Je repasse au-dessus de la zone qui était déjà coloriée, la zone la plus sombre, et je vais un tout petit peu plus loin. Donc ici aussi, here, here. As you can see, it's very quick to color this way. Comme vous pouvez le voir, c'est très très rapide de colorier de cette façon. I'm not going to do all the coloring page. Je ne vais pas faire toute la page. I think you get the point. Je pense que vous avez compris là où je veux en venir. I take the next color, brown ochre. Je prends la couleur suivante, le brown ochre. This is the same thing. I color on top of the previous color. I scribble. But I try to keep a lighter area, of course, for the light. Donc, je fais la même chose. Je colorie au-dessus de la couleur précédente. Je vais un peu plus loin, mais j'essaye toujours de garder une zone lumineuse. Ok. Next color. Prochaine couleur. Light yellow ochre. I'm still scribbling. Je fais toujours des petits tortillons. I color on top of the previous color. Alors, je passe au-dessus de la couleur précédente. I am going a little further, of course.
but not on the lightest area. Je colorie sur la zone précédente, mais bien sûr pas au-dessus de la zone de lumière. Du moins pas tout de suite. Voilà. Maintenant, avec cette même couleur, with this color now, I am going to color very lightly in the lightest part of my coloring page. Maintenant, avec ce crayon, je vais colorier dans la zone la plus claire de ma page, mais vraiment très très léger pour que ça n'empêche pas la lumière, pour qu'on voit bien en fait la lumière au niveau du sol. Donc ici, j'imagine qu'il y a une zone lumineuse. Here, there is a lightest area. So I am scribbling, but very softly, very lightly, to keep the light. Vous voyez là, c'est la zone la plus claire. Je colorie très légèrement pour mettre de la couleur sur la zone la plus claire. Mais ça doit être vraiment très doux, très léger, pour qu'on voit que c'est une zone de lumière. Voilà. Et bien sûr, à la fin, je vais blender avec mon ivoire. I'm going to blend now with my lightest color, ivory. Je vais blender juste au-dessus de la couleur la plus claire. I'm going to blend just on top of the lightest color. I blend, but not too much because I don't want to smooth the surface, to smooth the texture. Alors je blende, vous voyez, mais pas trop quand même parce que je ne veux pas enlever la texture que j'essaye de créer. Ok, this is my first layer. Voilà, c'était ma première couche. Maintenant, je vais en faire une deuxième avec exactement les mêmes crayons, sauf que je vais rajouter le noir. I am going to do my second layer with all the same pencils, but this time I'm going to add my black pencils for the very darkest area. Pour les zones beaucoup plus sombres, en fait, je vais utiliser le noir. Alors, here it's very dark, so I am using my black pencil. Always with the same way of coloring, you know, I am just scribbling. Vous voyez, j'utilise toujours le même geste avec mes petits tortillons là. Voilà. Under the crumbs. Just here, under, here. Between the two. Là, vous voyez, bien entre les deux. J'accentue le noir. Here. Ici, là. Sous le bulbe. Ok. I think it's enough. Là, je pense que ça suffit. Burnt umber. Burnt umber. I go on top of the black. And go a little further, of course. Donc, je vais au-dessus du noir et je vais un petit peu plus loin, comme vous pouvez voir. I'm scribbling just under the cupcake, under the leaves, under the crumbs. Voilà. Là, je fais en dessous des miettes. Un petit peu plus loin. Oui. A little further. Yes, I love it. Oui, j'aime beaucoup ce que je fais là. Ça commence à prendre forme. It starts to look good. What do you think? I'm going with burnt ochre now. Je prends le burnt ochre et je refais exactement la même chose. I do the same thing. Did you notice that with each layer, the texture is smoother? Est-ce que vous avez remarqué qu'à chaque nouvelle couche, la texture est un peu plus douce?
On voit moins les tortillons. We want to have a texture, you know, but not too much. On veut avoir une texture, mais pas trop. Donc, avec les couches suivantes, j'essaye un tout petit peu de calmer cet effet tortillon. I try to calm a little bit this scribbling effect, but not too much. Okay, now I'm going with this one. Maintenant, je prends le brown ochre. Still going a little further. Je continue à aller un peu plus loin. Je fais attention surtout à ne pas empiéter sur la lumière. I try to keep my lightest areas. Here under the rocks, the crumbs, juste en dessous des miettes. Now, my light yellow ochre. Voilà, pour la dernière fois. Maintenant, nous utilisons le light yellow ochre. This is the last time. I am going almost everywhere with that color, as you can see, except in the darkest areas. Je vais presque partout. Je blende un peu partout avec cette couleur, sauf dans les zones les plus sombres. Can you see the effect here? It comes really beautiful. I love it. Vous voyez? Vous voyez comment la texture, elle prend forme ici? J'aime beaucoup. And the final color, la dernière couleur, ivory. I am blending just in the yellow color. Still with the same movement, toujours avec le même mouvement. Quand j'ai fini, je vais utiliser du Posca blanc pour les zones les plus claires, pour faire des petits points et rajouter de la texture. At the end, I am going to add white dots with my white Posca to keep the texture and have a glittering effect. Dans les zones les plus sombres, je vais rajouter du stylo. Alors moi, j'ai des Stabilo 88, donc ce sont les pointes les plus fines. With my fine liners, I'm going to add dark or brown dots in the darkest areas. Avec les feutres, je vais faire des petits points noirs ou bruns dans les zones les plus sombres, comme ceci. Alors, je vous montre. Les petits points. Random dots in the darkest areas, just to add texture. Des petits points noirs dans les zones les plus sombres pour ajouter un petit peu de texture. A few ones in the lightest parts, just one or two. Juste quelques-uns, pas beaucoup dans les parties claires. Voilà. Et maintenant, avec mon Posca blanc, with my white Posca, I'm going to add a few white dots in the lightest areas. Je vais rajouter donc des petits points blancs dans les zones les plus claires pour donner un effet de brillance. Ok? And just a few one in the darkest parts. Et juste quelques-uns dans les parties sombres. Et voilà. C'est fini. It's done. Voilà, c'est fait. Qu'en pensez-vous? What do you think? Please tell me in the comments if you like this way of coloring. Dites-moi dans les commentaires si vous aimez cette façon de faire. Now I'm going to show you my Prismacolor combos. The first one. Maintenant, je vais vous montrer
mon combo avec les Prismacolor. Si vous n'avez pas les polychromos, attendez, je remets la caméra comme il faut. Voilà. Alors, avec les Prismacolor, with the Prismacolor pencils, I am using the black one, le noir, the dark brown, le brun foncé, the burnt ochre, l'ocre brûlé, the golden rose, la verge d'or, jasmine, jasmin, and the lightest color is cream. La couleur la plus claire sera le crème. Voilà pour les combinaisons en Prismacolor. Donc ça vous donnera à peu près les mêmes couleurs qu'ici. You will have almost the same colors you have here. But you know, you don't have to do always the yellow combo, because for me this ground is a little bit yellow like sand on the beach. You can have more reddish colors. So I'm going to show you this combo. Je vais vous montrer ce combo. Avec ce combo, vous aurez une terre un peu plus rouge, parce que bien sûr, vous n'êtes pas toujours obligé de faire exactement le même combo, que celui-là, il tourne plutôt vers le jaune, donc qui rappelle d'ailleurs plus le sable qu'autre chose. Donc voilà pour la combinaison de couleurs un peu rougeâtre. Vous avez le noir, bien sûr, the black pencil, the dark amber. Dark amber, c'est le brun ombre foncé. The chocolate, le chocolat. The sienna brown, terre de sienne. And the last one is beige sienna. For the final color, I think you can use maybe the white pencil. Okay, let's try it on this paper. Sorry. On va l'essayer sur ce papier. Alors, je commence par la couleur la plus sombre. I'm starting with the darkest color. This way. De cette façon-là. Now, I'm using my chocolate. I'm going on top. Je vais au-dessus avec le chocolat. And a little further. Is it better here? Est-ce que c'est mieux comme ça? Ensuite, je prends le terre de sienne. Now I'm going with the sienna brown on top of the chocolate. And I'm going a little further. Donc juste au-dessus du chocolat. Et je vais un peu plus loin. And the final one is beige sienna. Le dernier, c'est le beige de sienne. Okay, I'm not going to color a second layer here. Je ne vais pas mettre une deuxième couche là. I think you get what I want to do. Je pense que vous avez compris ce que je veux faire. With these pencils, you can have something more red and red earth. Vous pouvez avoir une combinaison de couleurs plus rouge, donc une terre un peu plus rouge. Et je pense que ça peut être vraiment sympa aussi. I think it could be really nice too. So, if you want to try this way of coloring earth, si vous voulez essayer cette façon de colorier la terre, please do it and show it to me in my Instagram account. I would love to see what you are coloring. Si vous faites cette combinaison de couleurs et cette façon de colorier, s'il vous plaît, n'hésitez pas à me montrer ce que vous avez fait sur Instagram parce que j'adorerais vraiment voir vos colos. Voilà. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout. N'hésitez pas à me laisser un petit pouce si vous avez aimé la vidéo. Et puis, laissez-moi un petit commentaire, ça fait toujours plaisir. Merci. Thank you so much for watching that video. If you have any comments, please leave it in the comments below. And I would love to see what you think about that. And please give me a thumbs up. See you soon. Bye-bye.